Nyoe puna. Siapa saya dia? Banyak kali tuléh nyang lagèe nyan tu. Pura-pura. Ubena atra nyang hana beutôi nyan, hana beutôi tuléh nyan. Ka lagèe nyan. Maka na pihak peugah saboh-saboh, bukan teupeu tu. Ha? Teupeu ka hai tuha langèt. Ya? Tuha langèt pulo seumayang, garong, hana payah ngon badan. Bahkan kamoe di Palembang, ya, Teungku Ayub nyang ka maté lawak nyoe ipoh, jeuet jak haji ngon roh. Jadi, ureueng nyang ka tamong dalam grup nyan, mandum ka haji nyang ka neujak ngon roh. Jadi, meunyoe ka tuléh keunan hana beutôi, teutap hana beutôi. Cuma di ureueng nyan droe ka tuntut, ka tuntut balek, peue peugah kamoe hana beutôi. Nyang nyata jipeugah nyan kamoe hana peugah. Nyang mungken nyang salah nyang PU kabupaten nilai peue hana geupeuriksa, ataupun na geupeuriksa ka beutôi nyang geulaporkan dari provinsi, sabab di provinsi hana disidang apabila hana rekomendasi dari MPU kabupaten. Jadi ureueng nyoe nyang peuriksa di lapangan, tapi lôn deungoe bahkan na kirém ka ureueng MPU dari provinsi ka lheueh geupeuriksa. Cuma nyang peureulèe lôn sampaikan bak droeneuh, hasil fatwa MPU nyan sangat akurat. Pakon? Phon that lé watèe tamong laporan nyang teutuléh dari kabupaten, nyan na Banmus, Badan Perumus, nyan awak nyan duek lé. Kemudian Komisi A, Komisi Fatwa. Kemudian lhèe na lom ureueng teupeu saboh teuk, terakhir baru sidang pleno. Watèe sidang pleno, hasil nyang ka dipeugah lé Komisi Fatwa bunoe dalam bentuk tulisan, geubaca lom, geudeungoe lé ulama-ulama nyang hadir 47 droe. Sigohlom nyan kamoe ka meuteurimong lé surat nyan ka trok bak kamoe. Nyang ka ituléh nyan ka trok bak kamoe, geuyue peulajari, geuyue tamah lom tadi. Seuteulah nyan duek tim perumus cok keusimpulan. Seuteulah duek tim perumus, teuh 2 jeuem tempo, tamong lom anggota 47 bunoe sidang pleno ateueh hasil tim perumus. Lheueh nyan barô geupeuteubiet. Meunan lôn deungoe pakon teulat geupeuteubiet. Karena meunyoe ureueng nyan laju geupeutrok keuputosan nyan keunoe, mungken ureueng-ureueng nyang beungèh nyoe akan geubeudôh, ya, boh laju ureueng nyan maka desya menyelesaikan. Maka geukirém bacut, geukirém bacut-bacut keu Kapolres keunan salah, peutrok bak Kapolres bagaih that bacut, ka trok ju bak punyueng ureueng, na nyang ka that barang lom. Awak tanyoe ureueng Aceh nyan ujong jih. Asai tapakai-pakai keu bagaih. Nyang cukôp hék mata peugah. Jadi lôn rasa fatwa MPU nyan akurat, lagèe nyang ka deungoe nyan lagèe nyan. Lôn hana lôn mè nyang terperinci, karena memang lôn hana hadir dan watèe geukirém mata nyan keu Kapolres keunoe Pidie, lôn hana sempat lôn cok kopian jih. Tapi dalam internet na, meunyoe droe na Facebook, na lab, na handphone nyang jipakai internet, jibuka, jibaca sinan na. Demikian. Hadirin jamaah pengajian Tastafi yang dirahmati Allah, pendengar Radio Mutiara FM dan audio streaming Budi Mesra di mana pun Anda berada, mengenai fatwa MPU tadi bisa dibuka di www.mpu.acehprov.go.id. Hadirin, sebenarnya banyak sekali SMS yang masuk, bahkan hampir mencapai 100 pertanyaan. Dan karena keterbatasan waktu, tidak mungkin semuanya kita baca pada malam yang berbahagia ini. Dan barangkali ini adalah pertanyaan yang terakhir yang kita bacakan. Pertama sekali, ini salah satu pertanyaan yang juga banyak masuk melalui SMS tentang hukum penggadaian. Mohon penjelasan. Kemudian yang kedua, Assalamualaikum Abu yang mulia, apa hukumnya memakai kawat gigi? Dan yang terakhir, mohon penjelasan Abu tentang status anak hasil bayi tabung. Demikian, kepada Abu kami persilakan. Terima kasih. Hukum gadai. Gadai na saban ngon gala? Gadai, gala. Saban. Meunyoe dalam kitab fikih, gala adalah untuk jaminan. Borok, borok untuk jaminan. Keujadian nyan lagèe nyoe meunyoe secara agama. Lôn neujak bak sidroe ureueng lôn mutang péng 1 juta. Ka geujok. Watèe geujok péng 1 juta lôn mutang, geukheun, "Nyoe teukeudi lôn neuplueng, maté. Pat kucok peulacoe péng lôn?" Ya, neupeugah teuk Honda. Nyan Honda nyan. Nyan jinoe pun Vario pun na. Vario. Nyan Honda Vario nyan geuborong. Nyan geukheun gadai. Berarti Honda nyan ka teupeugada keu ureueng po péng. Teutapi Honda nyan hana geupakè lé ureueng po péng. Teutap bak po Honda. Cuma geumeudoa mantong, ureueng mutang meunoe beupeugah maté, bubek na soe bayeue utang, maka jeuet geucok Honda geupeubloe untuk bayeue utang. Lagot lah Honda nyan siplôh, lagot siplôh. Cok péng nyan 1 juta, sikureueng teuk pulang keumbali. Nyan nyang dasar droe jih gadai meunurot dalam agama. Maka keujadian inoe, mutang bak sidroe ureueng siplôh manyam, jok tanoh, geumeu lé ureueng nyan. Geupajoh asoe tanoh nyan meusiplôh thon atau 20 thon seulama hana tabayeue meu. Oh, dudoe watèe tabayeue meu baru geupulang tanoh. Nyoe salah. Karena tanoh nyan hana jeuet manfaat lé ureueng peu-utang. Tanoh nyan teutap milék ureueng meu-utang dan geukelola keudroe lé ureueng meu-utang. Cuma meunyoe gobnyan geumeungaku hana ék geubayeue utang atau ka meuninggai, baru pulang tanoh. Cok péng ubé kadar keu utang, nyang laén pulang keupada waréh atau pulang keudroe meunyoe droe mantong udép. Nyan di luwa nyan kon atra nyang geubolehkan di dalam agama. Nyang keudua, pakèk kawat gigi. Nyan saban ngon peukritik ôk, ngon peudebat ôk bunoe, merubahkan bikinan Allah. Kadang geutanyoe tari karena agak boneng nyan, atau karena gigoe tanyoe meucabeuet keunan, kadang cukup mamèh ureueng watèe meulapéh gigoe tanyoe. Tapi ka lihat lé, atau ka geupeugah kawat mangat tari, nyan teutap huköm jih haram, tidak boleh. Perbandingan jih kepada koh. Sabab ini lagèe nyoe, seutôt huköm hadisah, huköm datang baru jinoe, na ho saja jibunoe meunyoe peudebat bak peukritik, ya. Meunyoe pakèk kawat gigi, bahasa jinoe peue? Behet. Behet. Beutôi? Peue? Setelah bari. Behet. Nyan keudali jih koh. Nyoe lagèe dak, nyan nah kana, koh igoe ngon geutanyoe. Ngon gigi kan? Gigoe na tari kaya koh hareuem. Nyan jinoe. Peue nyan? Teubot ukeue peue bunoe? Boneng, boneng. Pakai kawat ngon tamong dalam. Lanjut. Hareuem. Aneuk hasil bayi tabung. Sebenarnya, bayi tabung nyan istilah baru. Dalam kitab tanyoe na, tapi kon bayi tabung istilah jih. Na teukeudi dalam kitab Mahalli lumbôi hana teuingat lé. Dua boh teukeudi surah nyan. Phon sidroe ureueng inong, bukan, sidroe ureueng agam meulumpoe. Mimpi basah lagèe nyan. Ya, kalau dari diri mani kan gasa bacut. Sabab tanyoe ureueng agam, tanyoe ureueng Aceh nyang keuji-keuji nyan han geubri meusikon, geuyue kinayah. Mimpi basah. Geucok di luweue, di luweue nyang ka basah bunoe, ngon alat nyan, geusawa inan. Bak keupalang mon meukarat na buka keudè, na kamera. Meunoe lagèe geutueng ju keudè. Na sidroe ureueng inong cukup meukarat, neujak seumula, ka ihôi lé ngon. Keunan ureueng inong teuubah seumula, ka ihôi lé ngon. Geuseutôt-seutôt keudua, hana meurunoe. Bak geujak, oh kan, keudua, hana meurunoe. Sperma nyang na bak meunan bak siluweue ureueng agam bunoe, itamonglah dalam rahim gobnyan hingga terjadi pembuahan. Tupo aneuk, aneuk ureueng boh luweue bunoe. Na geumeunikah, hana. Sôk-sôk luweue lagèe. Nyan asal usul dan dalil bayi gampông. Ka saboh. Na saboh teuk. Sidroe ureueng inong, nyoe ka jibeutôi agak porno sangat, maka na tu agak meuseutuboh ngon suami. Lheueh meuseutuboh ngon suami, aléh peue pasai nyang leubeh tanyong. Geujak crôb ateueh pruet aneuk dara. Aneuk dara keuneuk agak crôb keunan ateueh pruet jih. Keluarlah sperma suami keunoe masuk dalam rahim anaknya. Hamil, melahirkan. Soe po aneuk? Aneuk bapak. Dan ma jih kakak. Nyan lah kita. Bayi tabung yang terjadi jinoe, tapeulajari teuk nyoe, tapi ka hana muphom ilôn, hana dokto. Meunyoe nyang model-model lagèe nyan, dah model lagèe nyan. Yang pertama, sperma yang keluar harus jalur yang boleh menurut agama. Jalur yang boleh menurut agama, mimpi. Mimpi basah. Yang kedua, istimna atau onani dengan tangan isteri. Lami hana peugah-peugah lé sekarang. Yang ketiga, meuseutubôh. Meuseutubôh. Nyan beulagèe nyan mani atau sperma nyang jicok keu bijèh untuk jitabung. Berarti nyang jicok lom cara laén, istimna ngon jaroe droe tu. Nyan ka habéh tu sabab hana dokto sajan. Meunyoe dokto, pakriban cara bari bayi tabung nyan baru jeuet tapeudong huköm. Jih contoh ureueng peugah na keujadian nyang geutuléh lam kitab. Tapi bayi tabung nyang teujadi jinoe payah beuna dokto, jiban icok hôi ulôn. Nyan tapeulajari itu cara icok nyan peue halal, cara ipeutamong nyan peue halal, baru bayi tabung nyan subut nasab keupada ureueng po mani. Karena na aneuk nyang subut bansa deungon ureueng sidroe-droe ureueng agam jalur jih lhèe nikah, wata' syubhat. Keu wata' syubhat, lagèe watèe tsunami dalam rumoh, rumoh inoe nyoe, inoe ureueng Tazé, ureueng Eumpang, bèe tu. Maka lé lampu beugeuraba di ureueng Tazé nyan, pikir rumoh tu. Ternyata hamil. Nyan itu wata' syubhat, tapi beutôi-beutôi ureueng inong geupike lakoe, lakoe geupike peurumoh. Meunyoe lakoe geupike nyan ureueng agam, geupike nyan peurumoh, di ureueng inong geuteupeue kon, nyan di ureueng inong zina. Nyang keulhèe, milik yamin. Aduh, kamu nikah, wata' syubhat, milik yamin, milik yamin lami. Nyan lhèe jalur subut nasab sidroe aneuk keupada sidroe ureueng agam subut bansa. Jadi, kon nikah mantong-mantong. Zina, wata' syubhat, kemudian na keujadian nyang lagèe bunoe. Hana wata', hana sapeue. Nyang na sperma masuk, sperma yang keluar dengan jalan yang halal, masuk pun bukan dengan zina, ada yang dengan zina harus na zakarun, penis masuk dalam vagina. Nyang hana mani lagèe kamoe, hana teuzina. Nyan bayangan teuntang bayi tabung. Na dalam kitab cara jih lagèe jih, tapi praktek dokto nyang jipeubuet jinoe pakriban nyan nyang peureulèe tapelajari mangat jeuet tabi huköm. Karena meunyoe hana meutasawur, hana meu'oh buet, tidak bisa dijelaskan hukum. Hukmu ala syai' far'un an tasawwuri. Dinyatakan hukum sesudah ada gambaran kejadian jih pakriban. Hadirin jamaah pengajian Tastafi yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan pertanyaan yang terakhir tadi mengenai bayi tabung, ini membuktikan bahwa khazanah intelektual salaf masih selalu relevan untuk menjawab berbagai problematika umat hingga dalam konteks kekinian. Hadirin, demikianlah pengajian tasawuf, tauhid, dan fikih Tastafi pada malam yang berbahagia ini. Semoga Allah memberikan umur panjang kepada guru kita, ulama kita Al-Fadhil Al-Mukarram Ad-Da'i Ilallah Abu Mudi. Dan kita sangat berterima kasih kepada Abu karena kehadiran Abu pada malam ini dapat melepas dahaga kerinduan warga Mutiara yang senantiasa haus dan membutuhkan mutiara-mutiara ilmu dari Abu yang kita cintai. Mudah-mudahan Allah memberikan ilmu yang bermanfaat kepada kita, ilmu yang akan mengantarkan kita kepada kebahagiaan yang abadi, sa'adah ad-darain, kebahagiaan dunia dan akhirat. Untuk pengajian di bulan September nanti, mengenai jadwalnya akan kami informasikan berikutnya, juga melalui nanti surat kepada kepala desa. Untuk mengakhiri acara ini, kita sama-sama memohon kepada aku untuk memimpin doa. Kemudian setelah ini, kita sama-sama, setelah doa dari aku, kita sama-sama berselawat. Dan kami harapkan kepada para jamaah agar bersalaman dengan Abu kita sediakan di kesempatan yang lain. Demikian, kepada Abu kami persilakan. Nyoe na bacut lôn mé hadiah dalam bentuk tulisan keu soe-soe mantong nyang tem baca, tem lakée bak panitia. Karena nyoe kalau jeuet keu buku hana lakée péng. Karena dasar kamoe dayah, ileumèe nyoe hana peubloe. Tapi meunyoe ka jeuet keu buku, ka bayeue ongkos cetak. Jadi nyang peubloe ka ileumèe, beujeuet keureutah. Dan ongkoh jipasoe ileumèe keunan, ileumèe hana peubloe. Nyoe mengenai menyikapi vonis bid'ah dalalah terhadap perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ureueng peugah khauri maulud bid'ah, inoe na jawaban. Itu baik tu. Meunyoe droen baca bèk, na buku. Na deungoe, watèe na ureueng peugah bak maulud. Kemudian inoe na deungoe ISIS, Islamic State of Iraq and Syria. Nyan pat na jawaban. Karena nyang ka teumeubuet watèe-watèe. Meunyoe nyoe tabaca kan, 5 malam habéh. Nyang meunan cit tentang ISIS, apa yang sebenarnya, nyan pat na. Tabanyak ya, taba ureueng Aceh nyoe, asai pakat prang, hidup budi, pakat iban itu. Kemudian, na neudeungoe-deungoe Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah, pemahaman gobnyan ka di luar jalur Ahlussunnah wal Jamaah. Bahkan Ibnu Taimiyah nyoe na ulama nyang mengatakan kafir. Imam Syafi'i hana, masa bodoh nyan saja Imam Syafi'i hana ureueng kafir, tapi Ibnu Taimiyah na ureueng kafir karena na kata-kata gobnyan, "Innallaha stawa 'alal 'arsy kastiwa'i hadza." Allah meujeuet tée ateueh aras lagée lôn meujeuet tée nyoe. Oh nyan Allah geutreun dari langét. Dari Allah geutreun u langét donya, lagée treun lôn nyoe, digambarkan, dipraktek. Jadi kan watée beukhutubah, duek lagée nyoe meujeuet tée, peugah Allah meujeuet tée, lagée lôn meujeuet tée, kemudian treun, dipeugah Allah geutreun u langét donya, lagée lôn treun nyoe. Jadi kelompok ulama yang mengkafirkan Ibnu Taimiyah, karena Ibnu Taimiyah mujassimah. Mujassimah adalah kelompok yang 72, yang kulluhum finnar. Ureueng nyang iktikeuet Tuhan meujisim. Nyoe na 25 boh pendapat Ibnu Taimiyah yang berbeda dengan pendapat Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe peureulée baca, lagée lôn peugah bunoe, nyoe dalam nyoe na hareuem tawasul, inoe na hanjeuet ziarah kubur, termasuk kubur Nabi. Inoe na dalil lhée jatuh saboh. Kemudian na tadeungoe Syiah nyang ka na dalam kota rayeuk, bahkan ka na bak buku nyoe na tulisan Syiah dan kesesatannya. Hana tateubai, itu lucu. Kemudian tauhid salasah. Nyang lôn peugah bunoe, tauhid uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Dalil tauhid nyang salah na di sinoe. Dan nyoe beuet nyoe kriteria aliran sesat. Nyoe ata NPU ka dalil. Jadi keudi ka neubaca nyoe, tanda aliran sesat, watée trok ureueng ajak tamong organisasi dan sebagainya, lakée lé ADART pelajari, termasuk aliran sesat ataupun hana. Bék mudah terpengaruh. Cuma ada keunoe keudeh, keunoe keudeh nyang hék. Bak péng nyoe. Péng nyoe. Jadi nyoe, tatem mita péng rot nyan cukup mudah. Mita ngon keu sidroe mantong, droeneuh keu ketua, ngon keu sekretaris, neuboh nan laju geurakam, jak mé bak ureueng tertentu, 150 juta laju baik. Meutamah anggota, meutamah aju lom nyan. Sabab Yahudi cukup jiobok-obok nyan keu inoe kan? Jiobok-obok. Jadi, watèe na gerakan-gerakan nyan, nyoe meunyoe kon Yahudi di likot, Syiah, Muhammad Wahabi. Ya, Wahabi dari Makkah, sumber jih, Syiah dari Iran, Yahudi dari Inggris dan Amerika. Kemudian, na masalah bunoe, taleuek lhèe jatuh saboh, nyoe pat ngon tulak. Ya, inoe na dalil ngon tulak, dalil lhèe jatuh saboh. Nyoe tapi masalah kitab, hana dibaca dalam kitab. Memang nyoe ureueng dibaca kitab, na kitab bagai nyan. Jadi, na lôn tuléh ibarat Al-Ghum dan ibarat Tuhfah. Mudah-mudahan malam nyoe ulôn seulamat. Hana soe tanyong masalah kitab, atau na tanyong bak SMS, ka na baca. Nah, sampai pula dibahan ka diteumé. Meunyoe ureueng nyang na ingin baca, kita tetap mantong. Meunyoe dalam Al-Ghum, 780, meunyoe Tuhfah, 195. Jadi pertama, nyang apa ni? Oh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم نور بالكتاب أبصارنا، وانطلق به لساننا، وقو به عزمنا، واستعمل به أبداننا، بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم استودعناك ما علمتنا، فاردده عند احتياجنا إليه ولا تنسنا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. acara pengajian tasawuf, tauhid dan fikih pada malam yang berbahagia ini. Kemudian catatan dan tulisan yang aku sampaikan tadi bisa kita dapatkan besok di Wanda Foto. Demikian, saya Muhammad Iqbal Jalil selaku pembawa acara undur diri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.